Jurif.com. Tita fantry amin'ny aly angomagna ty tsy malela dia hitanao zay mifanila ko avy amina dia hoagny dia hitanao marina mafirozao baby sangatria anao asolo coiffing aminao fogna za mankafy baby anao safidy yaradia aminao fagniriako goma jiaby vitantsika ro igny zaho aty kenao matokisa fa ny fokotsoaniza fa hoanao raiky fô nandre misy disadisa ny fanaovantsika tsy ataoko ampisaraka antsy ke za ty ngomanao Zangomano tia hitanoza kezangomano zejabe favi azafadi tia hitano fa tsy akorato zegna tsy manmeritreritranao ngoma raha jiaby fa vitantsika satria ko ankilanao isa minitra aminao neritreritry za jerijery tsy tafanade mba tia madikapetsy ankilanao fô za ty mahery ke lavitranao za karaha olo very baby na mitelefony isanandro zegny tsy ahafaka azy vomeka mampitombo etaeta te ahitanao ke ampirafianao zegny ataoko fady totona anao reka fô kenao matokisa fa ny fokotsoaniza fa hoanao raiky fô nandre misy disadisa ny fanaovantsika tsy ataoko ampisaraka antsy ke za ty ngomanao ke za manignanao Zangomano tia hitanoza kezangomano zejabe favi azafady mipotian